وأصحابه ومن والاه. Ini menegaskan beberapa hal yang berikut. Sebelum kita sambung, perlu kita baca semula beberapa paragraf sebelum ini, kerana dia ada kaitan. Kata Syekh Said Awam, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walaula fadlullahi 'alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan, walakin Allah yuzakki man yasha. Wallahu sami'un 'alim." Sekiranya tidaklah kerana kurniaan Allah dan rahmatnya kepada kamu sekalian, nescaya tidak seorang pun dari kamu bersih dari perbuatan-perbuatan keji dan mungkar selama-lamanya. Tetapi Allah membersihkan siapa yang dikehendakinya, dan Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Surah An-Nur ayat 21. Jadi di sini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dua kali dalam ayat ini perkataan tazkiyah. Ma zaka minkum min ahadin abadan. Walaula fadlullahi 'alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan. Walakin Allah yuzakki man yasha. Kalau bukan kerana kurniaan Allah, maka tidak ada seorang pun di kalangan kamu yang bersih. Walakin Allah yuzakki man yasha. Akan tetapi Allah membersihkan sesiapa yang dia kehendaki. Ayat ini, kata pengarang kitab kita, disebut setelah kisah tentang hadithul ifk, cerita fitnah, berita bohong ataupun cerita fitnah yang dilontarkan oleh orang-orang munafik kepada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, bahawa dia telah melakukan perbuatan sumbang dengan seorang sahabat yang lain. Ini diada-adakan oleh orang munafik, namun disambut oleh sebahagian daripada orang beriman. Jadi ayat yang kita baca tadi, kata pengarang kitab kita Al-Alamah Syekh Said Awam rahimahullah, disebut oleh Allah. Masalah tazkiyah tadi disebut oleh Allah menyusul setelah kisah berita bohong yang melanda Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, setelah sejumlah ayat yang melarang menyebarkan kekejian di kalangan orang-orang yang beriman. Iaitulah ayat sebelum ayat tadi, iaitu ayat 20 dan juga ayat 20, yang di mana Allah Subhanahu wa taala menyebutkan, innal ladzina yuhibbuna an tasyi'al fahishatu fil ladzina amanu, innal ladzina yuhibbuna an tasyi'al fahishatu fil ladzina zalamu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Sesungguhnya orang-orang yang mengingini untuk tersebarnya perbuatan keji ataupun cerita-cerita keji di kalangan orang-orang beriman, lahum azabun alimun fid dunya, maka untuk mereka azab yang pedih di dunia, iaitu mereka akan dikenakan haddal qadhaf, hukuman had bagi orang yang menuduh orang lain berzina tanpa membawakan saksi. Wal akhirah, dan juga azab yang pedih di akhirat, iaitu disiksa oleh Allah dalam neraka. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun.
dan Allah mengetahui sedangkan kamu tidak mengetahui. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, dan kalau tidak kerana kurniaan Allah ke atas kamu dan juga rahmatnya, wa anna Allaha ghafurur rahim, dan bahawasanya Allah Maha kasihan belas lagi Maha pemurah atau penyayang, nescaya Allah akan segera menurunkan azab, menimpakan azab ke atas kamu. Dengan sebab tabiat kamu suka menyebarkan berita-berita yang bohong, berita-berita keji, perkara-perkara yang tidak benar tentang orang-orang beriman yang suci. Kemudian Allah menyusul lagi ayat, ya ayyuhallazina amanu la tattabi'u khutuwatis syaitan, wahai orang-orang beriman, janganlah kamu mengikuti jejak langkah syaitan. Wa may yattabi' khutuwatis syaitan, barang siapa yang mengikuti jejak langkah syaitan, fa innahu ya'muru bil fahsya', sesungguhnya syaitan ini hanya ingin mengajak orang kepada perbuatan keji atau melakukan kekejian ataupun menggembur-gemburkan, menyebarkan kekejian, wal munkar, dan juga mungkar. Kemudian barulah sambung ayat yang dikemukakan dalam kitab ini. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, jika tidak kerana kurniaan Allah ke atas kamu dan rahmatnya, ma zakka minkum min ahadin abada, dan saya tidak ada seorang pun di kalangan kamu yang suci, yang bersih selama-lamanya. Yang pasti akan ada yang terpengaruh dengan ajakan-ajakan orang-orang yang kotor jiwanya, termasuklah syaitan yang mengajak manusia kepada buatan fahsyat dan juga mungkar, termasuk menyebarkan fitnah, menyebarkan kisah-kisah jahat di kalangan masyarakat. Walakin Allah, akan tapi Allah, dia menyucikan man yasha', siapa yang dia kendaki. Wallahu sami'un alim, dan Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Jadi ayat tadi ini ayat di mana Allah menegaskan, kalau tidak kerana kurniaan Allah, nescaya tidak ada siapa pun di kalangan kamu yang akan suci. Semuanya akan diselaputi dengan kekotoran yang disebabkan terpengaruh dengan syaitan dan juga dengan dipanggil a'wanus syaitan. Dan sebelum firman Allah, jadi ayat tadi ini sebelumnya itu ayat-ayat yang menegaskan tentang masalah golongan yang suka menyebarkan kekejian, berita-berita bohong dan palsu. Dan kemudian menyusul selepas ayat tersebut, ayat tentang tazkiyah ini, firman Allah, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati ayyu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbun an yaghfirallahu lakum wallahu ghafurur rahim. Dan janganlah orang-orang yang mempunyai kelebihan dan kelapangan di antara kamu bersumpah bahawa mereka tidak akan memberi bantuan kepada kaum kerabatnya, orang-orang miskin, dan orang-orang yang berhijrah di jalan Allah. Dan hendaklah mereka maafkan dan melapang dada. Apakah kamu tidak ingin bahawa Allah mengampuni kamu? Jadi ayat ini pula berkait dengan Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, kepada berkait dengan orang yang terlibat memfitnah Sayyidina Aisyah, di antaranya Mistah bin Usasah yang miskin. Lalu kehidupannya disupport, dibantu oleh Sayyidina Abu Bakar. Tiba-tiba dia seolah-olah seperti tidak mengenal dasar. Dia terutama terlibat menggembur-gemburkan berita, menyebarkan, membawa mulut, menyambut fitnah orang-orang munafik tu. Jadi menyebabkan Sayyidina Abu Bakar bersumpah, aku tidak akan bantu lagi kamu. Lalu Allah menurunkan ayat, wahai Abu Bakar,
batalkan sumpah kamu itu. Jadilah kamu seorang yang pemaaf. Ya, jadilah kamu seorang yang pemaaf. Itu mana wal ya'fu wal yasfahu. Hulurkanlah perdamaian. Yang dia melakukan kesilapan, Allah menghukum dia. Adapun kamu tetap kena menjadi orang yang baik. Di antara orang yang baik itu ialah tidak berdendam. Jadi seolah ayat ini komplit. Allah Ta'ala menekankan tentang tazkiyah itu. Yang pertama kita dapat faham. Nanti kita baca nanti akan lebih faham apa yang pengarang kita ingin sampaikan daripada ayat-ayat ini. Ya, karena kalau kita tidak memahami kaitan ayat di antara ayat ini, sukar untuk kita nak memahami maksud pengarang kita ini membawa ayat-ayat ini dengan dikaitkan dengan tazkiyah. Jadi kesimpulannya daripada kumpulan ayat ini, kita dapat memahami beberapa perkara. Yang pertama sekali, tazkiyah ini dia bergantung penuh kepada kehendak Allah ke atas kita. Kalau Allah mengingini kita bersih, maka bersihlah kita. Jadi sebab itu kita berikhtiar untuk melakukan proses tazkiyah, tapi mesti banyak berdoa kepada Allah Ta'ala. Itu yang pertama. Yang kedua, proses tazkiyah ini mesti menjauhi syaitan. Yang mengambil langkah untuk menjauhi, untuk tidak mengikuti jejak langkah syaitan. Dan dalam proses tazkiyah ni ada benda yang kita kena elakkan. Di antaranya ialah al-fahishah. Suka menyebarkan fitnah. Maknanya ada benda yang kita kena buang. Dan dalam tazkiyah ini ada benda yang kita kena semai dalam diri kita. Di antaranya adalah menjadi pemaaf, berinfak pada orang lain, mengingini apa yang boleh menjadi faktor keampunan Allah untuk kita. Kan ayat An-Nur dalam ayat 22 di hujung tu Allah Ta'ala menyebutkan ala tuhibbuna yaghfirullahu lakum. Ala tuhibbuna yaghfirullahu lakum. Apakah kamu tidak mau Allah mengampunkan kamu? Dengan kamu menjadi pemaaf itu, Allah akan mengampunkan kamu. Apakah kamu tidak mau itu? Sehingga kamu lebih memilih untuk berdendam. Ini menegaskan beberapa hal berikut. Jadi ayat-ayat yang dibawa tadi ni dan juga ayat sebelumnya dan ayat selepasnya itu menegaskan beberapa hal berikut yang berkait dengan tazkiyah. Yang pertama, bahawa berbagai halangan tazkiyah itu demikian kuatnya sehingga menghalangi terjadinya tazkiyah sekiranya tidak ada kurniaan dari Allah. Jadi halangan untuk kita membersihkan diri ini sangat banyak. Hanya Allah Ta'ala saja yang boleh membantu kita. Kalau Allah Ta'ala ingin kita bersih, maka Allah akan membantu kita untuk melalui jalan-jalan tazkiyah ini. Karena halangan itu sangat banyak. Halangan duniawi, halangan nafsu kita sendiri, halangan daripada syaitan, halangan daripada masyarakat, halangan daripada kawan-kawan sekeliling. Terlalu banyak halangan yang akan menggagalkan kita dalam proses penyucian jiwa ini. Jadi sebab itu kita perlukan, kerana itu dia kata dia menuntut dua hal. Mengerahkan upaya maksimal dalam tazkiyah, mana berikhtiar berusaha bersungguh-sungguh semaksimal mungkin untuk menyucikan jiwa kita. Dan yang keduanya memohon tazkiyah kepada Allah dan bersandar kepada Allah dalam melakukan tazkiyah. Dan di antaranya dengan kita banyak berdoa kepada Allah, dan di antara doa yang maksur daripada Nabi SAW yang dibawa oleh pengarang kitab kita ini, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ya Allah, ati nafsi, kurniakanlah ketakwaan kepadaku. Ati nafsi taqwaha. Ya Allah, kurniakanlah pada diriku ini, pada jiwaku ini ketakwaan. Wa zakkiha, dan sucikanlah jiwaku ini. Anta khairu man zakkaha, kan engkaulah sebaik-baik yang dapat menyucikannya, yang dapat menyucikan jiwaku. Anta waliyuha, kan engkaulah walinya, kan engkaulah
walinya, makna penjaganya. Wa maulaha, dan engkaulah tuannya. Yang engkaulah tuan kepada jiwaku ini. Hadis doa ini terdapat dalam Sahih Muslim dan An-Nasa'i. Jadilah di antara selain daripada kita berusaha untuk menyucikan jiwa kita dengan ibadat dan dengan taubat dan sebagainya, kita perlu banyak berdoa dengan doa ini. Itu yang pertama. Yang kedua, termasuk tazkiyatun nafs adalah maafkan dan melapangkan dada kepada orang-orang yang buat jahat pada kita. Kerana perintah memaafkan dan melapangkan dada itu disebut dalam kaitannya dengan perbicaraan tentang Mustah bin Uthathah yang disantuni, yang jangan dibantu oleh Abu Bakar, tetapi dia ikut terlibat dalam berita bohong. Yang mana fitnah, membawa fitnah kepada tentang Sayyidina Aisyah. Kemudian Abu Bakar tidak memberi santunannya lagi, tidak mau memberi bantuan lagi pada dia. Maka diturunkan ayat tersebut. Kemudian Abu Bakar kembali kepada sikapnya semula, yakni sikap murahnya yang asal, walaupun tadi dia telah bersumpah yang tidak mau bantu lagi Mistah. Betapa tinggi makamnya, makam Abu Bakar, betapa mulia makna kata tazkiyah itu sendiri. Ya, jadi menggambarkan kepada kita bahawa dalam proses tazkiyah ini, kalau orang lain buat jahat, kita tetap kena buat baik. Ya, tak boleh kita, walaupun Mistah ini telah terlibat, termakan hasutan orang munafik, memfitnah anak kamu, wahai Abu Bakar, dia melakukan kesilapan, kamu tetap kena melakukan yang betul. Nah, sebab itu Nabi menyebutkan dalam hadis, idfa' billati ahsan wa atbi'il sayyi'atal hasanata tammuha. Kamu ikutilah kejahatan yang pernah kamu lakukan ikutilah kejahatan dengan kebaikan yang dapat memadamkan kejahatan tersebut. Jadi kalau orang lain marah, bereaksi, dipanggil ikut perasaan, lalu kita berikut perasaan, maka dua perasaan, dua kejahatan bertimbun. Tapi jika orang mengikut perasaan, kita perlu ikut iman, maka iman itu akan menetralkan perasaan itu. Nah, iman itu akan menetralkan, memadamkan keburukan tersebut. Jadi sebab itu disusulkan sifat positif, iaitu akhlak yang mulia, pemaaf, memberi, tidak berdendam, dengan tindakan menyebarkan fitnah itu. Termasuk tazkiyah an-nafs adalah tidak mengikuti langkah-langkah syaitan, kerana ia memerintahkan perbuatan keji dan mungkar. Dengan demikian, tazkiyah berarti menjauhi perbuatan keji dan mungkar dan menjauhi langkah-langkah syaitan. Itu makna tazkiyah. Ya, menjauhi dipanggil at-takhalli, at-takhliyah, summa at-tahliyah. At-takhliyah itu menjauhi, membuang, membersihkan diri daripada perbuatan keji dan mungkar dan juga jejak langkah syaitan yang selama ini kita lalui. Kemudian kita ubah kepada menyemai kemuliaan dalam diri kita. Baik, akhlak-akhlak yang elok, beribadat dan juga mengikuti jejak Nabi Muhammad SAW juga salafus salih. Langkah-langkah utama syaitan adalah kedengkian dan kesombongan. Jadi merujuk pada ayat tadi ini, di antara langkah syaitan yang besar ialah kedengkian dan kesombongan. Kerana syaitan telah mendengki Adam dan bersikap sombong, tidak mau sujud kepada Adam AS. Yang keempat, tidak menyintai penyebaran perbuatan keji di kalangan orang beriman dan tidak berjalan di jalan tersebut, baik secara langsung ataupun tidak langsung. Jadi orang yang dalam proses tazkiyah, dia tidak suka bersembang dengan benda-benda yang kotor, benda-benda yang keji. Bukan sahaja tentang dirinya, bahkan tentang orang lain. Dia tidak suka sembang. Kesalahan, dosa orang lain, dia tidak suka bersembang. Kalau perlu, dia akan menegur kepada orang yang melakukan perbuatan tersebut.
tersebut. Bahkan orang yang berada dalam proses tazkiyah ini, dia tidak suka bersembang walaupun harus, tapi tak ada kena mengena. Dia tak suka sembang juga. Ini sebagaimana Nabi SAW menyebutkan dalam satu hadis, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Dari tanda keindahan, keelokan Islam seseorang itu adalah dia meninggalkan apa yang tidak penting, tidak ma la yuhimmuhu. Tidak ada kepentingan bagi dia, tidak ada kena mengena dengan dia. Apatah lagi dia nak menyebutkan dalam perkara yang dosa. Kalau benda harus yang tidak ada kena mengena pun, dia akan tinggalkan, maka lebih lagi lah benda dosa dan benda yang dimurkai oleh Allah dan Rasul, lebih lagi lah dia akan tinggalkan. Yang kelima, menahan lisan dari menodai kehormatan dan meninggalkan keterlibatan dalam setiap hal yang dapat menyakitinya. Ini menodai kehormatan orang lain. Nah, itu makna innal ladzina yuhibbuna an tashi'al fahisyah. Sesungguhnya orang-orang yang menyukai tersebarnya perbuatan keji di kalangan orang beriman, dengan lidahnya menyebarkan keburukan-keburukan orang lain. Jadi sebab itu di antara tazkiyahnya adalah menjaga lidah dan menahan lisan dari menodai kehormatan orang lain, bercakap tentang keburukan orang lain, menyebarkan fitnah dan sebagainya, dan meninggalkan keterlibatan dalam setiap hal yang dapat menyakiti orang lain, kecuali jika terpenuhi berbagai syarat kesaksian. Melainkan kalau kita dijemput menjadi saksi dan kita memenuhi syarat-syarat yang mewajibkan untuk tampil menjadi saksi dan menjadi keharusan, jadi menjadi kemestian ke atas kita untuk tampil menjadi saksi, barulah kita hadir menjadi saksi dan kita menyatakan tentang orang lain apa yang kita tahu. Kelima, masalah tersebut memiliki hubungan dengan tazkiyah yang kita ambil dari satu tempat dalam Al-Quran. Kerana tazkiyah merupakan bab yang sangat luas. Jadi daripada satu tempat dalam Al-Quran di surah An-Nur, daripada ayat 20 hingga ayat 22, kita sudah dapat melihat satu package yang sempurna tentang tazkiyah ini. Belum lagi kita melihat ayat-ayat yang lain. Kami juga telah membahas sebahagian hal yang masuk ke dalam tazkiyah pada awal bab yang kedua. Dan kami sebutkan bahawa di sana ada saling keterkaitan dalam berbagai masalah tazkiyah antara sarana, yakni jalan tazkiyah, dan juga tujuan tazkiyah, iaitu untuk kita menyucikan jiwa kita, dan hasil yang kita capai, iaitu al-falah. Laqad aflaha man zakkaha, sesungguhnya berjayalah orang yang menyucikan jiwanya. Wa qad khaba man dassaha, dan rugilah orang yang mengotori jiwanya. Jadi hasil yang kita akan dapat daripada tazkiyah itu adalah kejayaan. Itu hasilnya. Jadi tujuan daripada tazkiyah itu adalah menyucikan jiwa. Jadi dengan sucinya jiwa, maka kita dapat menghadap Allah dengan hati yang bersih. Sebagaimana dalam surah Asy-Syu'ara. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari kebangkitan nanti adalah hari yang tidak memberi guna harta dan anak-anak, kecuali orang yang datang menghadap Allah dengan hati yang bersih. Hati yang bersih. Jadi timbullah bagaimana nak membersihkan hati itu, iaitu dengan sarana-sarana yang kita telah baca dalam bab yang kedua baru ni. Kena rujuk baliklah wasail tazkiyah, di mana semuanya itulah tazkiyah. Sama ada kita membahas tentang wasail, ini sarana, sama ada kita membahas tentang tujuan tazkiyah, iaitu untuk menjalankan proses penyucian jiwa, penyucian batin, penyucian hati. Juga sama ada kita membahas tentang hasil tazkiyah, iaitu kejayaan. Maka semua itu adalah tazkiyah.
Semua itu adalah pembicaraan tentang tazkiyah. Sebagai buktinya adalah ayat-ayat yang disebut di atas. Jadi buktinya, mana bukti bahwasanya tazkiyah ni ada sarana, ada tujuan dan ada hasil adalah ayat yang kita baca tadi. Kami membahagikan metodologi pembahasan ini sedemikian rupa hanya untuk memudahkan pemaparan saja. Jadi berikutnya kami berikan penjelasan agak sedikit rinci. Jadi kesimpulannya tuan-tuan sekalian, bab yang ketiga ini adalah bab yang penting selain daripada bab yang kedua, kerana dalam bab ini Syekh Sayyid Hawa ingin menjelaskan kepada kita hakikat tazkiyah yang sebenarnya, iaitu merangkumi proses kita membuang perkara yang boleh merosakkan jiwa. Kemudian kita mengikuti jejak langkah Nabi kita Muhammad SAW dan juga salafus salih. Ini dapat mengelakkan kita daripada mengikuti syaitan, jejak langkah syaitan. Dan yang ketiganya dalam proses tazkiyah ini, bahkan sebenarnya kita perlu letak yang pertama sebenarnya ini, bahwasanya dia adalah daripada Allah. Kita perlu banyak bersandar kepada Allah, berdoa kepada Allah dan mohon kepada Allah. Dan di antara yang kita membaca doa, Allahumma zakki, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Dan yang keempatnya, dalam proses tazkiyah ini, selain daripada pembersihan, dia juga mesti bersifat penyemaian dia panggil. Penerapan dan juga penyemaian. Menyemaikan. Setelah kita bersihkan, maka kita mesti semai dengan keikhlasan, dengan dia akan sebut dengan tauhid. Yang paling utamanya adalah dengan tauhid. Karena akhlak-akhlak mulia ini dia adalah cabang kepada tauhid. Dan akhlak-akhlak yang buruk adalah cabang kepada syirik. Jadi demikianlah untuk hari ini, insya-Allah kita akan baca lagi pada bacaan kita yang berikutnya. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insya-Allah. Ya. Sama-sama.